kulang maray na aldaw bilang Bicolana. Permi kong iniisip ano ang mas marahay, magturog uli o mag-start kang aldaw. Pero sige, pinili kong magmata para maghatod ng inspirasyon, kaya dapat panuudon mo ini. Nagluwas nga ni ako sa harong. Namabakal nga ni ako ning sangkap sa muyang harong. Og tunabaga kaya maiskusar na ning panira. Maisip na panira kundi karni na nga lang. Harani pa ang bakalan. Rang lakdang nga lang yan sa harong mi. Tindahan na ni Kuya Randy. Maray na aga sa imo Kuya Randy, mabakal ako ning karni mo. Pinapili nga ako ni Kuya Randy kung ano ang gusto ko, yung laman o taba. Sa iya, pang adobo nga lang. Sabi ko pa, patadtad na tabi Kuya Randy, tamahirap baga magtadtad. Nagbakal na nga ni din ako ng mga sangkap. Hiling ko may patatas pang mga broding-boding pero pwede na yan kaysa maglakaw pa ning harayo. Nagbakal na din ako ning sibuyas. Si Kuya Randy ay gulpi nga ni perming customer. Tamas gusto ning tao ang fresh na pork. Kaya digdi na dayo sa iya kasi mga bagong buno. Pwede ka mo makabakal digdi na maski anong gusto nindo. Pwedeng pata, pwedeng atay. Kompleto na nga ni digdi. May manok na, may gulayon pa. May mga sangkap pa na pwedeng mabakal. Dai ka na marayo ning lakaw. Ati, mayo ining mga ini digdiyo. Talagang mapunta ka pang dait para magmakal ning mga kaulangan nindo sa harong. Pero ngunya may bakala na ta ng karni digdi sa pambuhan. Ayan, kaya makakaluto na ako ning adobo. Panira mingon yan na ukulang sibuyas na yan. 5 piso lang kay Kuya Randy. Kaya mura nga lang. Kaya hindi baga ako nabakal. Nagdadali-dali na nga ni ako. Taog to na. Maluto pa. Mauli na. Mauli na naman ito. Gutom na naman. Ta nagtatrabaho sa kapitbahay ni. Manamit mambaga ang sangkap na patatas sa adobo. Kaya nagbakal ako ning kabangang kilo na patatas. Pwede nang makadagdag sa 200 pesos. So, 200 pesos na maski 50 pesos, 100 pesos nakakabakal kay Kuya Randy. Bagang panghalo ang karning urig sa kahit anong gulay. May naghahalat na nga ni sa likod ta may mabakal ning pata. Gulpi na namang customer si Kuya Randy. Taog to na baga. Inuta ni Kuya Randy ay may bakala na din mga talipapa. Kaya kompleto na digdi sa barangay Pambuhan. Dati, mayong mga yan, talagang mauli ka pa o madayo ka pang dait para mamakal ni mga sangkap mo sa harong. Kung yan, may telipapa na digdiyo, kompleto man na baga, maski dahil na mag-uli ning dait, pwede na. Ang kagandahan ay harani sa harong mi, dikit lang nalakaw ay may mga sangkap ka na, may mga prutas ka pang mababakal. Abot ko nga